Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar na Land Use Survey of Manipur ki report phongkre umang kokthokpa thingnaba thorang sing paikhatlagani hai. Swachh Sarvekshan Inglisingani Taraganipan scheme athoi hen tanabada Manipur na makok thongnaba hotnasi haina Chief Minister Syam Kumar na Municipal Council amadi local urban bodies inda atin tawrani. Mahusagi phajaba ngakna thambada miyam ge choba thaudang lei haina Captain PD Minister Karam Shyamna Manipur Mountaineering Institute lingkhatkiba kunsaga nithoirak suba thoramda phongdokre. Framework Agreement ki wafam Manipur miyam da khanghalu haina Manipur Assembly na laukiba wafam center na ikai khumnagadabani haina Shiv Sena Manipur State na takshilakli. Amasung G. Ram Thakur na Himachal Pradesh ki Chief Minister oina washak laukre Prime Minister Narendra Modi Amit Shah amadi nongthambam Biren yauna Chief Minister Taragan doina washak laubagi thoramda sarukya. Mayam bukurum zari adom ningbirus Impact News ni ay rina tingu zamna hauzik pungja asifaw bagi maruwe pausing mayam da pizari. Manipur Strategic Statistical Survey Program MASSP ki makhada chathakiba Inglisingani taraga manga tara taruki Land Use Survey of Manipur ki report phongkre. Land Use Survey report adu Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar na phongladuna report asina state asigi lamgi marik chumba data khanghanbada ngamlagani. Data asibu Lainga ke Administration, Agriculture Department, Horticulture Department, Kadana Chingba Department Singda Kanaba Piragani. State asigi umang wangmang kokthokpagi awaba mayok nariba asi amuk nauhaunana uwa thajinna bahotnabada kana halagani hairi. Land Use Survey of Manipur ki report atu Babu Parada Laiba Deputy Chief Minister ki office ta achamba thoram amaga loina na phongki. Hairiba Land Use Survey of Manipur asi Manipur Remote Sensing Application Center, Department of Science and Technology na Remote Sensing amasung Geographical Information Sensing ki technology sijinaduna taubani loina na Directorate of Economics and Statistics na implement taubani. Report asi 9-fold Land Use Land Cover Statistics of Manipur haina khaidokli. 9-fold da piriba data gi matung inna state asigi forest area na chada humudra taruk dasmik nipan mangani area under non-agricultural use na chada mari dasmik amamapani permanent pastures and other grazing land na chada sino dasmik animapan land under miscellaneous trees, crops, etc. na chada mari dasmik amataruk, barren and unculturable land na chada sino dasmik sino ama, fellow land na chada sino, current fellow su chada sino, culturable wasteland na chada manga dasmik taruk mari amasung net area shon na chada nipan dasmik nipan taruk oiri. Inglisingani tara taramathogi report ka yengnaru badadi ngasi phongkiba report ta forest area hanthabatanatana lau singu tauba area su tangkhai amagi mayada hanthare. Report manungda state asigi district mapan gi lairiba lamgi fibam gi akupa data singsu yauri report phongbagi thoram aduda lainga ki survey asiga mari lainaba department sigi official singna sarukya ki. Agriculture is another one, horticulture is another one. Agriculture ki matang se which are the agriculture area adigi siga mari lena koi management of wetland. Wetland management is also very important. Wetland management is we are having so much problem. 2015 and 16 base how you now we are going to 2017 18. Now things might have let's see stay the project or we say change. I don't think there is any problem if we make this available to the public, and after there will be people, research people who would like to have certain data for their specific research work. So make this also available. India Pumba Luna na Lainaba Pandamda Paikhalakliba Swachh Sarvekshan 2018 scheme athoi hen tanabada makok tarakpa Manipur gi Municipal Council amadi Nagar Panchayat lupa lakh amaga makhai pigani haina Mahot Minister Thaunaujam Shyam Kumar na phongdokre. Mahot Department amadi Department of Information and Public Relation DIP ana sinduna Swachh Sarvekshan 2018 scheme gi matangda ngasi pangthokiba nongmagi oiba media sensitization workshop ki thoramda wafamasi Minister Shyam Kumar na phongdokibani. Palace compound da laiba City Convention Center da pangthokiba workshop asida saruk yaraduna Minister Shyam Kumar na hai
Father of Nation Mahatma Gandhi gi chamaga yankai suba mapok kumon ga iroinana Englishing ani taraga mapan gi October gi tang ani faubada laibak sigi open defecation free lauthokna bahotnari Pandamasi mai pak na bahotnabada media gi achoba thodang lei maramdi media na scheme asigi kanabasing adu miyam da yawhalaba matamda da mai pakadabani Housing Imphal City amadi lamdam sigi town sing hanana yingnabada lubanan bagi chang yamna hengatle Lamdamasi sports amadi art and culture da malemda fida amadi thamliba asumna lubanan badasu malemda masak tak na bahot na si haina appeal tawki Loinana Swachh Sarvekshan 2018 scheme athoi hen tanabada Manipur bu makok thangba state ama oinaba municipal council amadi local urban body singna thawai yauna hotna minasi masigi damak mahod department na municipal council amadi nagar panchayat singda lupa lakh ama piragani Thauram asigi sarukama oina haukiba November gi tang 13 dagi tha asigi ani fauba chathakiba Mission Imphal Kaibulgi athoi hen tanabada sarukya kiba Municipal Council singda mana yenthoki hairiba changdamnaba asida Kumbi Municipal Council na ahanba Nambol Municipal Council na ani shuba Moirang Municipal Council na ahum shuba taduna lupali sing marifu lupali sing yankai amadi ahum shuba tabadana lupali sing kuntra piki amadi Ningthokol Municipal Council Bishnupur Municipal Council loinana Oina Municipal Council na consolation oina lupali sing tara gi manak piki tungda media amadi mahod department ki official singa lubanan bagi matangda khana nainaba mifama masupang thoki भारत की सिटी खुदिमक चांगदमनाबदा मणिपुरना मकोक ओइनबगिदमकता सोबो दायित्व लौबियु साना खोनाबदा कल्चर द जगोय इसैदा टॉप टॉप मालेम द कोइ फिदा अमा थमीबा कोइ लमदम मनी दु लु नामदा सि फिदम मसि थमगदि असौबा पुंग फाबा इना खुनबा स्टेट अमनि हायदना कोइ मालेम सखंग नबगिदमकता लमदम मसि द कोइना मयामना मतिंग पांबियु स्वास सर्वेक्षण सिग्नितानि पान सुमा कबिदेशन असि होनबदा Manipur government की साइड की मोदी डिपार्टमेंट साइड की म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन अमदी नगर पंचायत सिंह दा लुपा लाख मोदी डिपार्टमेंट पीगनी दुगा हाई रैंकिंग तारप म्युनिसिपल कनो सिंह ना कोई ला मखाई कोई पीगनी Chingtam ani gi khetnaba mi na khaibani aikhoi masel khetnaba leite punna chawkhat minagadabani haiba chief minister gi wakhalon tung ina mang thana punna chatminasi Chingtam tuna chatminarba matamdata chawkhatpa Manipur ama oigadoribani haina Captain PD Minister Karam Shamna phongdokre wafamasi ngasi Manipur Mountaineering Institute MMI linkhatkiba chahi kuntra ga nithoi mapung pharakpagi thoramda phongdokhibani Churachandpur district ki manung channa leiba lamdanda leiba Mountaineering Training Wing da pangthokhiba thoram adugi athoiba mithunglen oikhiba Minister Karam Shamna Manipur gi Chingtam ani gi mari phagatnaba amadi chingda chawkhat khongthang laknaba hotnabada MMI na chahi kuntra ga nithoi asida chawraba thodang lauduna lakli Miram gi fajaba kaya urabasu lamdam asidagi hena fajaba mafam leite lamdam asigi mahausa gi fajaraba asida khusim sing asida khut Miyoi bagi kutsim gi khara hapchilabadi lamkoiba singi panthungpham oiduna state asigi senmilonda chawna kanaba piba ngamgani Mahausagi fajaba kaya marang kaina leirabasu pukchil sengna thawai hakchang yauna amadi kathokpagi hainabi watpadagi chawkhatpa thinthabani haina mahakna phongdokhi ngasigi thoram aduga mari leinana institute asigi urip uyung tamlaba Mount Everest chingdol ihan hana kakiba Saknairaba Chingkaroi Tengjing Norgegi ayekpa mitamda hailai katuna amadi minute ani tumina leptuna mahakpu ikai khumnaba utki Panbayai Darjeeling da Laiba Himalayan Mountaineering Institute ki Field Training Director oikiba Tenjing Masamak State asida laktuna English amaga chamapal marfu mangagi December gi tangkun ga tareta Lamdan Peak MMI gi urep uyung tamlam kibani Thoramaduda State asigi district khudingmakta tongan hangliba Mountaineering and Sports Climbing Club ki mihut singda MMI gi maikaidagi khudolpot tamduna pukning thawatki Loinana Henglep Assembly Constituency oibatanatana Hill Area Committee gi chairman oiriba T Thangjalem Haukipsu Thoramaduda sarukyaki Framework Agreement ki matangda Manipur Assembly na laukiba wafam Center da lairiba BJP na luchingba NDA government na ikai khumnagadabani Framework Agreement ki wafam Manipur miyam da khanghalu haina nauhauna na Shiv Sena Manipur State na demand tawrakli Babu Parada laiba Shiv Sena Manipur State ki office da Paumi Singha unabada
State Unit asigi President M Tombina hai handakta ikui kuidana pangthokiba Manipur State Assembly gi mifamda MLA humpuna party gi oiba meeting thamdana India government amadi nation IM ani gi marakta lainakiba framework agreement ki warwal Manipur miyam da khangananaba center da takshinba haina apunba warep laukiba state asigi interest ta yamna achumba khongthangni Save Sena Manipur State na MLA humfugi warep taramna oi State Assembly na laukiba warep adu center na ikai khumnaba ngamdrabadi center na Manipur yauna North East da thamliba meeting gi achumba wafam khanghanba ngamlagani haina M Tombina makhata ki Nakalamaromda nation IM gi oiba tung koiba warushin ama purakpada Manipur miyamna taramna oi adubu Naga integration taunaba hotnabada Naga tariba mafam sing punshin bahaibasi oiroidaba wafam ni amadi Sip Sena Manipur State na yaba ngamloi haina M Tombina fongdoki Nagaland based over Adugumba Lalhoba Lup Amana Tongan state Humda Makogi Naga Kara Labor do Madu Punsan and one of the Lam Yauna Punsan Gani Hibase Masi Kalai daba Tawai daba Aduga Oiroi do Polamaneva Masista Quay Ranitiam Sang the Town of Susumoin Kale any Panaga Aduga super state 6 schedule Manipur Miamna later by agreement Aduda Yauriba Amadi Hapsan Gadova Madu Punamak Miam the Kangan Bigadabne Majis Shanagi Dimani Miam Loinana Tarabari Suba Sumang Lila Ningtham Kumhai Englishing ani Taraga Taret Ngashi Lotion Kre. Chahiyasi Goina Sumang Lila artist Amada Piba Kwaidagi Wangba Mana Pidonu Award Tayen Jam Rupa Chandra da Kutsin Nakre. Mana Asida Sale Oina Lupa Lakama Citation Ama Amadi Shol Ama Yauri. Lemjaningai Oiraba Mana Asing Asi Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumarna Tayen Jam Rupa Chandra da Taramari Suba Sumang Lila Ningtham Kumhai Englishing ani Taraga Taret Lotion Bagi Thoram Amangasi. Palace Compound da Laiba Iboyaima Sumang Lila Sanglen da Pangthokiba Aduga Mari Lenana Kutsinaki. Thoram Aduga Mari Lenana Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumarna Haikibada Sumang Lila Asi State Asigi Yamna Unique Oiba Art Form Amani. Art Form Asina Kunai Asigi Oiba Machet Singh Yamna Hai Singh na Utuna Miyamgi Pukning Sumhat Pangamli. Art Form Asi Hena Pakthok Chauthok Naba Lengak na Angam Mating Pangani. Mathang Chahida Sumang Lilagi Tokhaiba budget ama haptuna Art Form Asi Chaukat Naba Mating Pangna Bhotnagani Haina Finance ki portfolio supaiba Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar Thajaba Piki. Ngasigi Thauramadu Saruk Yakiba Art and Culture Minister L. Jayanta Kumar Haikibada Manipur da Leriba Mioi Ayamba Artistic Oi Loinana Culture da Ngaujabana Ayambani Sumang Lilagi Art Form Asi Nongmagi Miyam na Pamna Hengalakli Miyamgi support su Lady Art and Culture ki Minister Ama Oina Mahaki Maikai Dagisu Angamba Mating Pangjage Iboyaima Sumang Lilagi Land Record ki Matangda Hozik Leriba Chayet Nabasi Loishanaba Mahaki Maikai Dagi Hotnajage Haibaki Thajaba Minister na Piki Ngasigi Thauramadu Mari Lenana Manipur State Sumang Lila Council na Lantokpa Mana Popular Award, Ideal Award, Bori Award, Gojen Award Amadi and Birendra Kumar Award su Yentoki Sumang Lila Gisi Doctor Penete Sokolakli Haibagi Kanosi. The same with the theatre ga Sumang Lilaga contemporary and Laminavani Adu Masi Yamagadi Sumang Lilade Magi standard Magi upkeep same present Adu theatre day but the Mum the Lema theatre Mumming Chatna Lamba Rumolgi Ariangi MDU theatre and Sima I going to assume with the day Masiji Hydra Sidra Pogumaki any art forms Masi Hingat Kaitagadi Sigi patronized of government it should be done by the public. Public that documented patronized public na pamakai haiba art form sikadungi jasu sibatora hena sokalakani. Chanam Pravis Mishiga Mari Lenana Manipur Pradesh Congress Committee Amadi All India Congress Committee ka punna chatminaduna nationwide protest tawgani. Misi asigi chapchaba langla langjin khangriba fawba makhal makha kaya gi khongjang changsin gani haina MPCC gi spokesperson KS Joy Kisan lauthokre Nakalamarom Delhi gi Gurgaon da laiba Ryan International School da tambam mahairoi Pradyuman Thakur Laikidabagi Thaudokna CBI da Thigat Halaga Adubu State Asigi Mahairoi Pravesh Chanamna Yamna Chingnaningai Oiba Moongda Laikidabagi Thaudokpuna CBI na Thigat Hanbada Thentaduna Thamlibasi Chingnaningai Oi Haina MPCC gi spokesperson Asina Makhatana Thamlakli Ngasi Congress ki luchingba asina uripok achom lekai da laiba laikidraba Pravesh Chanam gi apokpa amadi apokpiga unaki loinana Mahakamadi Congress Party ki maikai angamba mating pangani habagi thajaba piki tungda paumi singa unabada MPCC ki spokesperson KS Joy Kisan hai
Handak pangthokiba assembly session da 0 hour gi khudongchaba lauraga Pravis Chanam misi gi matangda Chief Minister gi pukning chingsinki. Chief Minister na House da misi asigi matangda UP gi Chief Minister da chi ama igre haina paukum piki. Lenga kasina misi asigi matangda mathang chahi gi January gi ahan bachayol fawada kari thabak thauram paikhat ke haiba Congress Party na yengani. Karigumba matik chaba thabak thauram paikhat rabadi leibak pumbagi oiba ihau ama MPCC na luchingduna sagat kani haina ki ais joy kisana cheksil wa thamlakli. Hojik Bharat ta phongphong sariba Ryan School da Pradyuman ko wa angang ama laitaba matamda nongan baga India pumba hauraga akhoi CBI de case sinan bangam mainland India ta thokpadana mayamna thawai auraga North East ki ama laitaba matamdana tumina leselisi karigino si aduga satra sangsam khudimang su ai iramdam iyamba ma mafam marang khangdana laigre haiduna lowba yaba wafam ni masidagi hena chawu issue mobu laitre na khali de hujiki wona sini chanam jabres mangi bas maine mioi kya lising mangoi habi wafam laite center da su BJP na palaba UP da su BJP na palaba state da su BJP ni palaga initiate to ngamdriba se masi akoi di chingnei haitar hojik Bharat ta phong Nakalamaromda Kendra gi oiba wafam thamduna luchingba ama oina Chanam Pravis ki thodok asida langla langjin puthokna ba MLA ke ais joy kisan chongthorakpa asida laikhidraba asigi apokpa Chanam Jugindrona apenba phongdoki Chanam Jugindrona mahaki macha laikhidaba asi yamna chingnaningai oiloinana thodok asigi matangda CBI na thigathanbiu haina demand tauki Ningsingba yaba amana Pravis Chanam UP gi Greater Noida da chahi asigi September gi tang 9 da Mamanaba kharaga isai yengba chatkibadagi mafam khangdana mangkhraga mathang numit September gi tang 8 da sire habagi paula kibani haujik fawbagi oina misi asigi matangda langla langjin amata khangba ngamdana lei legidraba isa Chanam Pravis ase mangraga su miyamgi oigre ado matungda isada mapada mamada mamita mapi taribase amona tadanaba raniti gi dol gi khenaba leitana sangsan khudimangna dharma khudimangna ama gi thidana sugumba thodo asi amogana mapa mama amagi mafamda tadanaba asoba mateng pangbiu haina ai miyamda su ai appeal tawjaningi mama awatagi mabi amwala talningde ai nutiga bisi kana mama awatani ka paningde adune mayamna asuma justice to puthobiduna langla langjin puthobiu mayamna khenaba leitana mateng pangbiu habisa sit hayajagi Imphal Cycle Lambigi Yumnam Kunaw amadi Sambaigi Lona Badalairiba Wakong Thong haina khangnaba thong asi ising ichau amadi Dolai Thabi Barrage ki heavy vehicle kayana chathok chasin taubana maram oiraga kinthaba yana leire Mari Lenaba authority singna Athuba Matamda Micheng Changbidrabadi Soidana Khudong Thiba Nanglagani Hairi Athuba Matamda Diversion Bridge ama Sembiduna Thokaningdaba Thodok Sing Thoktanaba Khudaki Oiba Thabak Paikhat Pinaba Khundrakpam Kendra Youth Organization ki Maikaidagi Mari Lenaba Singi Mafamda Appeal Taurakli Karigumba Thokaningdaba Thodok Thoklabadi Madugi Daita Manipur Lengakna Pugadabani Hairi Mamangda thong asi sembinaba media gi khuthangda kayara khanna haiba laikrabasu ngasi fawba meeting amata changbidana leiriba asi laibak thibani Manipur State Legal Services Authority ki lamjing makhada ngasi Thawal District Legal Services Authority na sinduna district asigi Hairok Part 1 haitu pokpida leiba Legal Aid Clinic ama hangdokre Hairok Part 1 da leiba PSWYC ki building da office adu haunabi matung inda District and Session Judge Thawal Salam Imochan hangdoki tung da leiba gasigi leiriba ain ki maramda wakhal taminabagi thauram amasu mafam adu da leiba bamon manthap ta pangthoki ngasi Hairok ta hangdokiba Legal Aid Clinic asigi chap chanana Legal Aid Clinic amasu Kakching District ki manung chana leiba Hianglam Awang Laikai da leiba Elangwam Tondonbi Memorial Trust ki office ta hangdokiba galoinana Nongmagi oiba Legal Awareness Program amasu pangthoki More da laiba customer singi hak phangnabagi thabak taurakli More Consumer Club ki office sangakre More Ward number 3 Paicham Bengda Labor Office adu ngasi Autonomous District Council Chandil gi Chairman Lukhosai Jauna sangaki
Thauram aduda Moreda laiba tongan tonganba community leadersing amasung miyamna saruk yaki. Consumer Club hangdopaga loinana club adugi president Saiboi Haukepna club office hangba asi Moreda lairiba miyamgi yamna laibok fabani haiki. Town asida MRP dagi mamal hena yonba expiry date helabasu poche adumok yonsinba dukandar singna Myanmar dagi pushilakpa poche sing MRP thadabana yoningba mamal da yonba consumer singi right matpagi thong sing thingba ngamlagani haina phongdoraki. Self gi khakta khanbado adu yade amana ama gi dama khanba mateng pangnaba haibata re aduga secondly da more sida haibagumna international border sida support adu da mayam si thore sida expiry leye leitaba suyawe adu sidi health igi issue sida ekoina compromise to bayade si international border gi da som gi Burma da thorakpa Chinese gi support makhaisi phabasulei phatabasulei siumasi differentiate to basungam dre khoi adu health gi issue shui khoina phasana concern to gani Batang saisida break amalojagi break ki matungda senior BJP leader J Ram Thakur ngasi Himachal Pradesh ki chief minister oina washak lobagi pau amadi Manipur amasung malingi tongan ba ipau sing puduna lakchagi impact news permitting tadun review mayam bo mukana taram nokchari bulletin asigi makhata pau miyam da pizari Senior BJP leader J Ram Thakur ngasi Himachal Pradesh ki chief minister oina washak lokre washak pagi thauramasi Simla gi historic reach ground da pangthoki Mangarak MLA Oikraba Thakurna Handak Mandi Assembly Sitta Karakibani Mahag Inglising Amaga Chamapal Humfu Mangagi January Tang Tarukta Mandi District ki Tandi Village Tapokibani Governor Acharya Devratna Office Paiba Madi Aron Bangakpagi Washak Lohanki Thauramasida Prime Minister Narendra Modi BJP President Amit Shah Senior Party Leader Lal Krishnan Advani Union Minister Nipanamadi BJP na rule toba state ki Chief Minister Singh na sarukya ki Panbayabadi Himachal Pradesh ki Chief Minister na washak lobagi thauramda Prime Minister na saruk yagadawribashi handakisina ahanbani Ram Thakur bu Himachal Pradesh ki Chief Minister oina washak lobagi thauramda Manipur ki Chief Minister Nongthombam Birensu saruk yakre Panbayabadi ngarang Vijay Rupani bu Gujarat ki Chief Minister oina washak lobagi thauramda su Chief Minister Nongthombam Biren saruk yaki Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited na sinduna numit taraga mangani chathagadaba National Handloom Expo 2017 ngasi haudokre India government ki Ministry of Textile ki senthang makhada lamboi khongnang khongda leiba Manipur Trade and Exhibition Center da pangthokiba expo haudokpagi thauramasida saruk yakiba Manipur Handloom and Handicraft Development Corporation Limited ki chairman S Rajen na haikibada Phisabi singna sariba phi sing miyam da khanghanaba amadi makhoibu thauna hapnaba pandamda expo asi pangthokpani lamdam sida phisabi singgi mingda sijinaduna miyoi kayana loan lauduna huranbagi thabak chathaba yaudaba nate Masida natana fishabigi karti pairaga phi sadaba kayasu lairi hairiba si thoktanaba biometric lauduna asengba fisabi masak khangdoknaba hotnari masina fisabi singda makhal kayagi loan na chingba khudong chaba kaya piduna senthok lambi pibada achoba mateng oiragani ngasidi lamdam sigi fisabi singna sajaba makhal kayagi firol sing kaithel da yonba sitabagi awaba lehelaroi Manipur lengakna hairiba firol sing lairagani Chief Minister nasu lamdam sigi iyongi firol sing Loishang Singda Sijinanaba Kanghanba Laikre Loinana Atubada School Mahiroi Singi Uniform Kudingmak Iyongpi Oina Sijinanaba Taurang Paikatnaba Hotnari Haiki Numit Taraga Mangani Chathagadaba Handloom Expo Asida Stall Marifuna Makhal Kayagi Firol Sing Yonduna Sarukyari Akoi Honorable Chief Minister ki approval law matunda handloom ki production thena se school ki uniform da su season na laga akoi ki lairiba pisabi singi sariba pi akoi production yam putho ga da yonpham leitabagi awaba leiram singa do kongna na bagi da makta koi handloom handicraft akoi simna na ba akoi kanna honajari Violence against women and criminal justice system reform haiba hiram da nongmagi oiba sensitization program amangasi Imphal East ki manung channa leiba lining thau puthiba community hall Paurabi da pangthokre Whiteon Gram Panchayat amasung women against
Action for Development Ward na sinduna thoram adu pangthokibani. Thoram aduga mari lenana Ward ki Secretary Sobita Mangsha tabamna phongdorakpada kanagumba miyoy amana crime ama tawrabadi madugi justice fangnaba ahanba khongthang oina police ta report tawba habasi tangai fade. Manipur da chahi manga natraga tara asida nupi gi mathakta chathaba miyot minai amadi nupi kaya sikibaga mari lenana crime asi aduki matik hengalakli. Chahi asigi oina media da phongkiba paugi matungina nupi amasung angangi mathakta chathaba crime masing asi chahumgi mathakta laikre. Loinana matomta sijaba chingnaningai oiba moongda laikidaba amadi hatuk pibagi report na yankhaiga taruk laikre. Masigi manungda crime kaya miyam da phongdoktana lotsinduna thamjinba kaya marum amasu lairibani hainu su phongdoki. Maru oina chingi district ki lam singdadi nupi gi mathakta chathaba crime kaya customary law na maram oiraga crime kaya namshinduna loishin khiba kaya lairi. Maramaduna hairiba crime sing asigi achumba wayel puthokna ba hotnabada chingda chatnariba customary law su reform tawba matam oire haiba wafam su phongdoki. Chairak phangpham thokpa miyoi kaya hairiba chatnabi asina maram oiraga chairak phangdana hingduna leiba kaya yaudaba nate. Watna fangba report ki matung ina nupi ki mathakta chathaba crime sing asi lairaba imung sing nupi ngakta pokpa imung lukhrabi ki imung sagai pikpa imung amasung yum nauna palubi singda toina thokali hairi. Maral lairaba kaya chairak pinaba amadi nupi ki mathakta chathaba crime sing thokhandanaba hotnabada society ki achauba thaudang lei haina su phongdoki. Thauramadu Manipur High Court ki advocate Laimayum Sivananda Imphal West District Women Committee ki co-convener and Jiban Malasu resource person oina sarukya ki. Mayam si koi cooperation khara pibiyo aduga ibung ipasing club ki leiriba adu panchayat ki leiriba mayam sing sinasu awareness program se adum legal services authority haiduna leibani free da moina dum paisa pirakani ukil mayam su puraga lakani sumba mayam se sigi sangsida mafam su yam nungai khara toina tawbiraga sinnaw mayam singsi gyan khara tahan minba aina nungsina nalaga thammiba isa nupido mayum pangraga top long hatopadu yagadrane masigi thaudo wathok se atopada thoingeda aikoina miyeng changhogragadi aigi imungda thoglakpada kanana kandori geba tholo isu hainingai leiteba aduna khunai kanminasi manipur kansi Maitai Furupu Hiram Kayada Luching Lamba Chingsubam Akabana Lekidaba Chahi Tara Mapung Fabagi Ningshing Thoram Lakliba December Gitang Kuntrada Wakalaima Laima Ching Amasung Citizens Club Swebam Lekaida Pangthok Lagani Haina Luching Purel Chingsuba Akaba Ningshing Lupna Chirwal Amada Pauji Lakli Citizens Club Swebam Lekai Amasung Luching Purel Chingsuba Akaba Ningshing Lupna Khutsam Naduna Sinduna Pangthoka Dauriba Thoramasida Miyamna Sarukya Biyu Haina Pauji Lakli Chief Engineer G. Robindrobu Makhatana OSD oina thabak puhan biganu haina wakat mifam phamkre wakat mifam adu bongbal khulengi khunja sing amadi mafam asigi youth club na sinduna chathakibani wakat mifam adu da club ki luchingba sing amadi khunja sing na sarukya ki Haukiba December ki tang taraga nipanda Laukiba State Cabinet ki warep matung ina Command Area Development Kate Government ki Superintendent Engineer SE Lokeshwar Singh bu Additional Chief Engineer degi Chief Engineer oina double promotion P ki bagi thawung bu yaning daba phongdok tuna All Manipur Command Development Employees Association Amkediana Kate ki Principal Secretary da legal notice ama thakre haina cherol amana haidi Modern radiation oncology practices ki matangda nongmagi oiba continuing medical education CME amangasi radiotherapy department RIMS na sinduna RIMS Imphal gi mini auditorium da pangthokre Thauramadu RIMS ki director Professor N Santa Singh na haudoki amadi RIMS ki faculty member staff official amadi mahiri Singh na sarukya ki
सर्व शिक्षा अभियान SSA की मखादा आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रेन NRST की नुमित मंगानी की अमदी नोंमगी ओइबा ट्रेनिंग प्रोग्राम ngarangdagi hawkre ट्रेनिंग प्रोग्राम अदु इम्फाल वेस्ट जोन 1 IMC हौरंग सबल ब्लॉक न सिंधुना लीलाशिंग खोंगनांगखोंग हाई स्कूल दा हौदोखिबनी स्कूल तंबा तोखिबा अमदी तमदबा महिरोई सिंह खंदोक्तुना स्कूल दा पुशिन्नबगिदमक एजुकेशन वॉलंटियर सिंह दा ट्रेनिंग पीबनी नोंमगी ओइबा फ्री हार्ट कैम स्काई ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल ना मणिपुर हार्ट फाउंडेशन अमदी मणिपुर मुस्लिम मिरर गा पुन्ना खुत्समनदुना ngasi पांगथोखरे नोंमगी ओइबा फ्री हार्ट कैम अदु ngasi अयुक थौबाल डिस्ट्रिक्ट की लिलोंग चौबोक इफम दा लेबा इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन दा चथाखिबनी ngasi पांगथोखिबा फ्री हार्ट कैम अदु स्काई ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल की चेयरमैन अमदी चीफ कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर एल श्याम किशोर सिंह की सुपरविजन मखादा मणिपुर की हानबा मुस्लिम हार्ट सर्जन मोहम्मद फिरोज खान लुचिंगदुना चथाखिबनी कैम अदुदा मियोय चामगा कुनमंगादा लेमना हार्ट OPD ECG हाई ब्लड प्रेशर डिटेक्शन डायबिटीज डिटेक्शन तौखिबगा लोइनना हिदाक लांगथकसु लेमना यंथोखी हौखिबा तांग कुनगा मरीदा लाइरिक येंगबा मखा लेकाइदा लेबा युमखाम सुधीरगी युमदगी सखंगदबा सिंगना यामलबा सना हुरान खिबा थौदोकी मतांगदा लमफेल पुलिस स्टेशन दा कंप्लेन तौबा चटलुबा युमखाम सुधीरबु पुलिस ऑफिशियल अमना मरम चादना फुबगी मतांगदा एक्शन लौखटपियु अमदी हुरान बसिंग फाबियु हाइना चीफ मिनिस्टर दा मेमोरेंडम अमा पिशन खरबा मतुंग ngasi हेंजुनहा यूथ ऑर्गेनाइजेशन लाइरिक येंगबम लेकाई की संगलेंदा लुप असिगी ओइबा मिफम अमा पांगथोखरे हयेंग तांग कुनगनिपान अयुक की पुंग 13 ताबदा लमलोंग थोंगखोंग लाइरिक येंगबम लेकाइदा मियाम की ओइबा वाकत मिफम अमा पांगथोकपा हाइबा वाफम यावना मफम अदुदा अतोपा वारेप सिंह लौखि हाइरी स्पोर्ट्स अमसुंग एजुकेशन हाइरिबा लम अनि असिना नहा सिंहबु थक्सी खासी अमदी नीति नियम नाइबा पुनसिरोल अमा पुरकना भोटनबदा चाउना मतिंग ओइ हाइना सोशल वेलफेयर एंड कॉर्पोरेशन मिनिस्टर नेमचा किपगेना फोंदोखरे वाफम असिंग असि कांगपोकपीदा लेबा लेटपु जामदेम मेमोरियल ग्राउंड दा चही असिगी ओइबा स्पोर्ट्स कम लिटरेरी मीट हौदोकपगी थौरमदा फोंदोखिबनी खोपलेन यूथ क्लब कांगपोकपीना सिंधुना पांगथोखिबा थौरम अदुगी अथोइबा मिथुंगलेन ओइखिबा नेमचा किपगेना तोंगान तोंगानबा लोल ngang अमदी लाइनिंग कया लेबा लमदम अमा ओइबना फुरुप मशेल की मरक्ता अमता ओइबगी वाखलोन लेमिनदुना चाखोटपा मणिपुर अमा ओइनबा अखोइ पुन्ना होनमिनसे हाइकी इंखलकलिबा नहारोल सिंगना लाइरिक तमना साना खोटनबबु हॉबी ओइना नत्रगा प्रोफेशनल ओइना थंबगी अपाम्बा महाकना नहारोल सिंगी पुकनिंग थौगतकी मियामना सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मखादा लेरिबा स्कीम अमदी प्रोग्राम सिंगी खुदोंग चाबा लौबियु फंगफमबु थोकलबदी अमदी मतिक पुचारबदी मियाम की थाजबा मांगहंदना चप चाना पीगनी हाइकी खोलेब खुलगी खुंजा सिंगना खुल असिगी अकोइबबु लू नाना थमनबा क्लीन खोलेब ग्रीन खोलेब अमदी हेल्दी खोलेब कैंपेन हौदोकपदा मिनिस्टर ना थागतपा फोंदोखी ngasi थौरम अदुगा मरी लेनना लू नानबगी कैंपेन असिबु सौगतपा ओइना मिनिस्टर ना उ चार सिंह थाकी हौजिक सानबगी पाउदा कुंतरेत सुबह KH अंगौ सिंह मेमोरियल स्टेट लेवल चेस टूर्नामेंट ngasi ahum suba round sanaba loikre ngasi open category gi sanakiba tournament asigi ahum suba round sanaba loikibada RK Apollo Sana KH Sanjoy and Bankim L Koireng amadi KH Prem Chandrana point ahum phanglaga mangjil thaduna chatli Owning them team Manikanta and Herozit TH Gobin and Yohenba S Premjit A Chakri Tombi H Somokanta amadi KH Biswajit na point animakai phanglaga matung inaduna chatli Chahi tara makhagi ngasi ahum suba round sanaba loikibaga loinana Y Yaishnana point ahum phanglaga mangjil thaduna chatpaga loinana GA Aerosmith amasung nungshithoi NG anina point animakai phangduna matung inaduna chatli Manipur Chess Association की मीटिंग मखादा क्वाकैथेल चेस क्लब न सिंधुना क्वाकैथेल बॉयज जूनियर हाई स्कूल दा चथारिबा टूर्नामेंट असिदा ओपन चेस सानरोय मरिफु अमदी चही तरा मंगागी मखादा लेबा सानरोय तरागा निपान पुन्ना
Sanaroi Marfutaraga Nipana Saruk Yaduna tournament asigi champion oinanaba akanba lamba taunari. Open category da switch round taret aduga chahi tara manga gi makhadana switch round manga sanagataba tournament asigi hayeng mari suba round sanaragani. Mari Suba Sector Trophy Lamlai Kendra Village Wise Men's Open 7 A-Side Football Tournament YYC Yorbung Semi-Final Changkre. Ngasi chatharakliba football tournament asigi ahanba quarter final da YYC Yorbung gi sanaroi. Daniel na match ki kunga nipan suba minute panjil ama chankraba matung STT Team A Sector sanaroi S thoina makoigi sothaduna lairiba panjil adu match ki nifu suba minute handoktuna match asigi apiba matamda team animakna panjil amamam chanaduna match asi draw oikibadagi kick from penalty mark na match asigi aka apogi laibak lep nanaba YYC Yorbungna panjil mari aduga STT Team A Sector panjil amakhak chankibadagi match asi YYC Yorbungna STT Team A Sector panjil manga anida maithiba pibangamki Lamlai Assembly constituency ki manung chana laiba sector ki sanabungta chathariba football tournament asida football team kun sarukyari hayeng tournament asigi makhataba quarter final match sing tha asigi tangkun ga mapanda sanaragani Mari Suba Anand Memorial Fitness and Bodybuilding Championship kasi pangthokre Ngasi Manipur Amateur Bodybuilding Association ki meeting makada the Anand Memorial Gym amasung Sagolba Nepra Menjor Pukri Mapal Youth Development Organization anina khutsamnaduna pangthokliba championship asida Manipur ki tongan ba gym tara dagi lakpa men's physique ki sanaroi tara junior men's ki short medium tall amadi super tall da sanaroi tara ga mari aduga senior men's tana short medium tall amadi super tall da sanaroi mapan punna sanaroi kuntra ga humdoina sarukyari Championship asigi hagdopagi thauram aduda MOA gi General Secretary Sunil Elangwam BBA gi Advisor El Gauramani amadi lamdam asigi masak nairaba miyoi kyana sarukyaki ngasi Sagolban Nepra Menjo Pukri Mapal Youth Development Association gi sanglenda pangthokiba bodybuilding championship asi pangthokpa haukibagi maram BBA gi Treasurer T Somona miyam gi mafamda wafam asi thamki Kuntraga Mapan Super State Amadi Inter District Table Tennis Championship Nasidagi DM College Campus to Laiba Indoor Stadium da Pangthokpa Hokre Ngasi Championship asida sanakiba Junior Boys ki team event ki ahanba semi final da Imphal East Team A na Imphal West Team B bu set ahum anida maithiba P ki bagaloina na ani suba semi final da na Imphal West Team A na Thobal District bu set ahum amada maithiba P bangamki Ngasidagi tha asigi kuntrama thoifauba chathagadaba table tennis championship asida Thobal District, Kakching District, Bishnupur District, Imphal West amadi West District Accountant General Manipur amasung Manipur Police Sports Club tagi nupa amadi nupi sanaroi chamaga humbudrana sarukyari hayeng chathariba championship asigi makhataba match sing sanaragani Aroy bada bulletin asigi headlines amhana miyam da thamjage Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar na Land Use Survey of Manipur ki report phongkre umang kok thokpa thingnaba thaurang sing paikhatlagani hain Swachh Sarvekshan 2018 scheme athoi hen tanabada Manipur na makok thongnaba hotnasi haina Minister Shyam Kumar na Municipal Council amadi local urban bodies singda appeal tawraki Sagi khazaba ngakna thambada miyam ge achauba thodang lai haina Captain PD Minister Shyamna Manipur Mountaineering Institute lingkhat kiba kuntra gani thoirak suba thoramda phongdokre Framework Agreement ki wafa Manipur miyam da khanghalu haina Manipur Assembly na laukiba wafam center na ikai kumnagadabani haina Shiv Sena Manipur State na taksilaki Amasung Jairam Thakur na Himachal Pradesh ki Chief Minister oina washak laukre Prime Minister Narendra Modi Amit Shah amadi Nongthambam Biren yauna Chief Minister Tarag Hundoina washak laubagi thoramda sarukyaki